tere taas , kõik Youtube'i vaatajad . nagu ma eelmine kord mainisin või tegelikult eelmises kahes videos , et neid Epsoni printereid on mul nimelt kaks . ja see printer tuleb meil Siljaspordist nad vahetasid kõik välja ja mul õnnestus endale kaks tükki neid leida . kahjuks paberit nendel sees ei ole , aga nagu te näha võite , siis on mul seal paber on täiesti sees olemas . Paber pole just kõige originaalsem , aga sobib nii ka . nii , see on natuke teistsugune , siin on neid LED-e natukene rohkem . Validation LED on siin , Error Power ja Paber Out . tegelikult Paber Out ei ole , sest kui ma teen niimoodi , siis nagu te näha võite , Power töötab , Release . Release teeb täpselt seda . nii . nagu te näha võite , siis ühe Goldgen 350 toiteploki pealt , vatise toiteploki pealt ma seda töötan . siin on paralleelpordi ühendus muidugi . ja ta on täpselt samasugune , lihtsalt see ühendusmoodul on natuke teistsugune , sellel on paralleelport . see , mis on nagu arvutiski printeril . ja see  no siin on natukene muudatusi tehtud , siin on seitse näiteks sisse lülitatud . aga muidu üldiselt on see peaaegu no põhimõtteliselt täpselt samasugune nagu see Epsoni printer , miniprinter , mis mul nüüd praegu maal on . ja ma pean ütlema , et pean tänama vist kõige vägevamat , et ma saan seda videot üldse teha  sest mul õnnestus see auto peale jätta ja auto sõitis minema , kuid õnneks auto tuli tagasi , sest oli vaja üks asi veel peale võtta ja õnnestus mul õnneks fotokas kätte saada . vaatame siin , mis siin sees on ka , siin on üks vooluregulaator , üks osa sellest , siis on kaks kaitset on , üks on siin ja üks on siin  siin all peaks olema vooluregulaatorid , mis on nende kruvidega praegu siin kinni . nii , mõned kondensaatorid , tegelikult vooluregulaatoreid on siin päris palju , las ma vaatan , 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 on siin , 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 , 14 vooluregulaatorit sellise pisikese printeri jaoks  on nagu appi . aga noh , mida teha , kui tahetakse nii palju teha . aga noh , mis ma selle Epsoni kohta ikka räägin . nagu te näha võite , siis tahmakassett on siin . see on see lindi tüüpi . selle kättesaamine pole just kõige keerulisem , siin peal on üks kruvi , mis tuleb lahti keerata . siin on meie printimispea on siin  mis jätab jälje ja siin on meie lint . siin on ka üks nupp , millega saab selle lindi tagasi näiteks kerida , kui selleks peaks olema nagu vajadust . nii , ja siin all on see , mis seda edasi kerib , ta vist automaatselt kerib ka tagasi . siin all on mootor , mis veab seda ringi . ja nii  proovin selle siia tagasi panna nüüd kuidagi . pean tõmbama natuke seda linti , sest lint ei taha täpselt siia vahele minna alati . nii . nii . aga jah , see paistab olevat paremas töökorras kui too eelmine . nii et  paneme aga kaane kinni . tänan vaatamast järjekordset videot ühest printerist . KWS paneb ajama